rancak tu. Eh, rancak jadi, ha? Rancak, ha? Pi, tapincik di ateh, ha? Kok lah ketek di balakang lo, nyo. Sini, siko, siko. Sudah di apa? Bapak. Bapak nak nonton. Niang, gadih. Lah, ni. Eh, dak kapok dah tu, eh. Urang main-main tu dak nangis doh, Nik, nyo. Padahal kakak surang, lai. Rusak suasana ni, ya. Elok, Dek. Elok, elok. Bacak, Dek, turun tadi tu. Eh, ni, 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 ni. Asli. Udah tadi makan apa, ya? Ado urang, Adam namo? Adam ni, ya? Namo Adam. Lai tahu adiak awak mah? Adiak dah tu. Yo. Di siko yo, dah. Anak Neti dah. Oh, iya, iya, iya. Di siko yo, dah. Iyo, nyo siko mah. Dulu kan nyo di Padang Aro. Ini di Abai, ya? Iyo, ini di Abai. Patang ini buku, ya. Abai. Yang Abai nama? Katik yang ayu. Video, Wan. Tit, tit, takkan terulang kembali. Kapan lagi? Ini dari, langsung dari Bayang, ya? Dari Solok. Dari Solok. Solok. Ini kan di Solok, di Simpang Pulai. Oh, di Padang Aro. Simpang Bukik Umum. Simpang Pulai lah. Ya. Kok Selayu ni? Nah, Kak. Foto jadi suami. Nah. Iya, iya, iya. Di situ, di bidan ni, Bang. Siapa ni? Ya? Ndak, guru. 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 Udah di Padang Aro? Guru, ya. Guru, ya. Kalau urang Bayang banyak di guru, nah. Iya.